Mais tant que je n'ai pas la forme de venir, mais non. Ég hélt áfram að tók um risastór örn og tók mig á loft. Samkvæmt skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað í gangi í lífi barnan okkar? Hei, tjekki á þessu. Stíkurinn í sjónum sem var ráðist á. Hvað er svona ógæst í skýtina? Ertu bara alveg heima? Það var alveg fínt, sko. Kom mér að hita önn og vinkan hennar. Hvað er að þér? Konni! Ég meikið þess slagsmál lengur. Það til að mér í draumi í nótt. Hvernig vissar að þú voru að koma á? Ég hef verið að vonda til fyrir mínu. Svo sé ég eitthvað mátt að vera að gerast.